Salut Lila. Adrien, j'aimerais qu'on s'organise pour que tu m'aides à rattraper tous les cours que j'ai ratés. Il paraît que tu joues du piano. Mon oncle est le célèbre pianiste Petrosch Borochek. Il a voulu m'apprendre quand j'étais petite, mais j'ai dû arrêter à cause d'une crise d'arthrite. Quand mon poignet ira mieux, j'aimerais beaucoup que tu me donnes des cours. Lila, je veux bien qu'on soit amis tous les deux et je t'aiderai pour les cours, ça me fait plaisir. Mais ne me mens pas comme la dernière fois avec Ladybug. J'imagine que tu n'es pas non plus une descendante de super-héroïne. Non, sauf si elle s'appelle Supermenteuse. C'est Ladybug la menteuse. Je te juge pas, Lila, mais au lieu de te faire des amis, tu vas te mettre tout le monde à dos. Si quelque chose ne va pas, parle-moi et je pourrai t'aider. Mais tu dois être honnête avec moi. Tu veux jouer les super-héros et me faire la morale comme Ladybug l'a fait? Eh ben merci, mais non merci. Mais je peux quand même t'aider à rattraper les cours si t'as besoin. Marinette, tu peux résister. Le pouvoir du papillon ne touche que les personnes qui pensent n'avoir aucune issue. Et toi, tu trouves toujours une solution. Tu as raison. Tu ne m'atteindras pas. J'ai confiance en moi, je suis fière, je suis Marinette. Que s'est-il passé? Sa colère a encore disparu. Mais je sens une nouvelle émotion qui est en train de se dégager. Je ne supporte pas ces gens qui me donnent des leçons de morale. Oui, toi, tu tombes à pic. On ne peut pas laisser un Akuma en liberté. Tiki, transforme-moi. Viens ici, Akuma. Papillon, je suis Lila. Je sais que tu veux détruire Ladybug. Eh bien, moi aussi. Oui, je me souviens de toi. Change-moi en super vilaine et je t'apporterai les Miraculous de Ladybug et Chat Noir. Mais avec plaisir, j'ai de nouveaux super pouvoirs pour toi, Caméléon. Il va falloir passer ailleurs. Ah. Adrien, je voudrais m'excuser pour mon attitude tout à l'heure. J'ai réfléchi et tu as raison. Je tiens notre amitié, alors je suis prête à ne plus dire de mensonges. On fait la paix, dis. Oups. J'ai menti. Adrien! Adrien! Nino, j'ai un truc à te dire. Tu sais quoi? Tu ne mérites ni mon amitié, ni ta petite copine. Et ni ta casquette. Hey. Si vous pouviez voir votre tête, ne ratez pas mon numéro à la Tour Eiffel tout à l'heure. Ça devrait vous plaire. Oh, quoi? C'est pas Adrien.